tingnan natin guys, kukunin na ni Jumpio. Wait lang. Sana huwag ka mahulog. Pusa ka talaga, baka mahulog ka ngayon. Muntik na guys. Ayun na. Ayun na. Marang lang sa kalam. Ay, gusto nyo marima yung kasama ko. Hinog! Ay, di punggol. Yogs. Yun. Kala namin marang. Israel. Ilaw pala guys. Kala namin yun. Namumula na kasi. Oh. Tingnan mo.